Sopi, meriah ukurta jumpa ka kita i bas PA Mamerintah enda. Janah arapken kami maka Kata Dibata si nipeseh kami, banci e tetap nambahi gegeh bage pe nambahi kerna kepentarenta nandangi bahan PA Mamerintah i bas minggu enda. Tapi sope kita radu ras nguratisa, mari ras kita lebe mindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa enda. Ate kami lako ngurati katandu si badia i bas bahan PA Mamre kami. Sampati kami kerinana Tuhan, guna kami ngasup ngantusisa, terlebih ngasup kami makekenca bas geluh kami si tep-tep warina. Endam kami Bapa, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Si jadi bahan PA Mamre ibuat i bas Jeremia 9 ayat 23 seh 24, bagenda kata Dibata. Nina Tuhan, "Kalak pentar ola megah iakapna kerna kepentarenna, kalak megegeh ola iagahkenna gegehna. Kalak bayak ola megah iakapna kerna kebayakenna. Adi lit kalak atena ermegah ate, megahlah iakapna perban itandaina Aku. Sebab keleng ateKu tetap kap, dingen Kubahan kai si bujur ras benar, e me kap perkara si erbahanca meriah ukurKu. Aku Tuhan si enggo ngerana." Kekelengen ni Dibata, si jadi tema PA Mamre i bas minggu enda, ermegah ate erkiteken Tuhan. Kekelengen ni Dibata, i tengah-tengah kegeluhenta kerna kepentaren, kerna kinigegeh atau kuasa, dan kerna kinibayaken, akap kami e sada hal si memang i bas paksa-paksa tengah-tengah doni enda menjadi suatu hal yang memang dia perlu guna banci dibanggaken. Oke. Tetapi yang menarik, engkai maka i bas bahan PA Mamre enda, kalak pentar ola megah iakapna kerna kepentarenna. Kalak megegeh ola iagahkenna gegehna, ras kalak bayak ola megah iakapna kerna kebayakenna, padahal realita tengah-tengah kegeluhenta, dahndu ise pe kita, kuga pe kita, tentang kepentaren, tentang kuasa, tentang kebayaken itu menjadi suatu hal yang istimewa. Engkai makana ola egahkenna nina bas kata Dibata enda? Erkiteken adi sioge i bas Yeremia 5, sope bahanta e, encidahkensa maka kalak pentar i bas bangsa Israel tupung paksa si e, kalak bayak ras kalak si erkuasa, justru la memakaiken akan kebayakenna e, kuasana e, demi kebaikan bangsa Israel. Tetapi justru adi siidah bahwa kalak si bijak e, kalak si pentar e, justru ipakena kepentarenna guna banci nebu kalak si kurang pentar. Kalak bayak e, engkai maka ia banci bayak erkiteken nipu ia nandangi bangsa Israel si deban. Kalak erkuasa make kuasana guna menindas kalak si lebih teruhen asangken ia. Bage me realita si terjadi tengah-tengah bangsa Israel. E makana nina Tuhan, kalak pentar ola megah iakapna kerna kepentarenna. Jadi, artina bahwa ola agahkenndu, ola pakendu e justru ku bas hal yang tidak baik. Tetapi adi lit kalak atena ermegah ate, megahlah iakapna, perbahan itandaina Aku. Artina kekelengen kami karinana. Engkai makana ikataken itandaina aku? Artina bahwa orang yang mengenal Allah bukan hanya mengenal nama, ya, tetapi orang yang punya persekutuan dengan Allah dan benar-benar mengenal Allah, dekat dengan Allah. Tentu, i bas kai si lit i bas ia e, la babana ku bas hal yang jahat. Tetapi justru dia akan membawa baik kepentaren, kebayaken si lit bas ia e, kuasa si lit bas ia e, berdasarkan akan rasa takut kepada Tuhan. E makana adi lit kalak ermegah ate, megahlah iakapna, perbahan itandaina aku. Dia mengetahui siapa Allah, dia mengetahui sumber kepentarenna, sumber kebayakenna, sumber kuasana, rehna i bas Dibata nari, alu bage ipakekenna berdasarkan akan takut akan Tuhan. E maka kekelengen ni Dibata, sebab keleng ateku tetap kap dingen kubahan kai si bujur dingen benar. Artina bahwa orang yang mengenal akan Allah, dia mengetahui akan kasih Allah bagi dirinya. Ertina ietehna uga Dibata erkeleng ate man bana, e makana kune kuga pe sekali keadaan situasi kegeluhenna la erbahanca ia justru jauh dengan Allah. Tetapi justru dia melihat akan kasih Allah di dalam dirinya, artina maba ia untuk terus semakin dekat dengan Allah karena dia mengetahui keleng ateku e tetap. Artina dah kam, ketika reh bangsa Babel yang akan menyerang bangsa Israel, la katakenna Dibata la keleng atena kita. Tetapi bagi orang yang mengenal, dia akan mengenal kasih Allah itu akan tetap. Dia akan mengenal bahwa Dibata e ngelakuken hal yang benar dan bujur. Oke. Adi salah kam, Tuhan akan menegur. Tetapi adi la kam salah, Tuhan akan terus memberikan hal yang baik. Artina dahndu, dari mengenal akan Allah, kasih Allah, sikap Allah yang benar, sikap Allah yang bujur, mbabai sekalak jelma e bangga, ermegah ate. Lanai ermegah ate karena doni enda, tapi ermegah ate karena kai si ibereken Dibata man bana, dingen ipakekenna e alu dem kiniulin rasa syukur. Janah ketika di dalam segala kesusahan pe, adi itandaina Dibata, la mbabai ia dalam segala keputusasaan, jauh dari Tuhan. Tetapi karena rasa mengenal kepada Tuhan, dia akan selalu mengatakan, "Allah itu baik, aku akan terus berjalan, Allah akan memulihkan keadaanku." E maka kekelengen ni Dibata si peduaken i bas tujun ngasup ia nusurkenca kemegahen e man anak jabuna e me nandangi gereja GBKP enda. Artina kekelengen ni Dibata kenca sekalak bapa, ia ermegah ate i bas ia nandai Dibata, ermegah ate erkiteken Tuhan, ya. E me si inusurkenna man anak-anakna. Artina, e me ibaba Mamre man anak-anakna. Segelah anak-anak e pe ermegah ate erkiteken Tuhan. Tuhan yang sudah memberikan kasih-Nya. Tuhan yang setia untuk melawat dia, Tuhan yang setia untuk memberkati dia. Jadi, si nusurkenna artina mempertandakensa, membawasa anak-anak e guna ia pe ermegah erkiteken Tuhan. Janah ketika pe pagi lit kekuasaan i bas ia, lit kepentaren i bas ia, lit kinibayaken i bas ia, lanai kerna doni enda iagahkenna, tapi iagahkenna adalah kinitekenna man Tuhan. Iagahkenna kerna keleng ate Tuhan man bana. Iagahkenna karena dia mengenal Allah itu adalah Allah yang adil dan benar, si erbahanca ia akan terus semangat dalam hidupnya dan melakukan yang baik nandangi kegeluhenna. E maka kekelengen kami kerina kam Mamre si nikelengi kami. I bas erbage-bage hal, talenta si lit i bas kam, kepercayaan yang Allah berikan buat kam. Ada kebayaken, ada kuasa, ada kepentaren, tetapi agahkenlah i bas kam mengenal Tuhan. Tuhan yang sudah memberikan, mempercayakan, si erbahanca si pakeken e kerinana guna kiniulinna, janah si nusurken kalak man anak-anakta, gelah anak-anakta pe megah akapna erkiteken ia nandai Tuhan i bas geluhna. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Ya Tuhan, kami selaku anak-anakNdu enggo ndengkehken kataNdu. Pengasup kami makekenca tengah-tengah geluh kami, ya Bapa. Segelah kami ermegah ate erkiteken Kam, si setia ngkelengi kami, si setia guna terus mereken kebenaren keadilenNdu man kami, si erbahanca kami tetap semangat i tengah-tengah kegeluhen kami kerinana. Janah Tuhan pengasup kami, guna nusurken e man si nursur kami, segelah anak-anak kami, bage pe anak-anak si nguda tengah-tengah gereja kami, ia pe ermegah ate erkiteken ia nandai Kam. E maka sampati kami kerinana, Tuhan, segelah ngasup kami ngelakokenca bas geluh kami. Enda kami pasu-pasu, lah kerina kami anak-anakNdu, kerina Mamre si nikelengi kami enda. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin.